תלמיד אויף פייט העסלמאן ווייס, תניא נמי הכי, מ'וועט צוריק גיין אפאר שורות וואס האבן שוין געלערנט נעכטן, we'll go back, but פיר שורות פון אונטן, תניא נמי הכי, לאמיר לערנען נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, און דערמאן די טעלעפאן sponsor רבי שלמה כבוד התורה ולמדיה, און נאך באדאנקען ר' מרדכי זאב האלבערשטאם האט גע sponsor ט די גאנצע package פון די upgrade פון די קעמרע און די stand, ס'וועט זיין בעזרת השם ס'זאל זיין קלארער פאר די וואס האלטן מיט, און די אייבערשטער זאל דאס איז א תורה זאל מייגע זיין עס ארויס נעמען א snippet. תניא נמי הכי, אמאל לערנט מען א ברייתא, לא ישהה אדם מידה חסרה, א מענטש זאל נישט האבן די weights, די כלים, די די measuring cups וואס פעלט עפעס, או יתירה אביסל מער בתוך ביתו, ואפילו היא אבוט של מי רגליים, מים הרגליים, אפילו אויב ס'איז אזא כלי וואס מ'נוצט פאר מי רגליים זאל מען עס אויך נישט טון ווייל אמאל האט מען פארגעסן אז ס'איז א מי רגליים כלי, ס'וועט אדורך גיין יארן און חדשים, מ'וועט פארגעסן אז מ'האט עס גענוצט פאר א נישט קיין שיינע זאך און מ'וועט מאכן mistakes און מ'וועט נוצן פאר די wrong שיעור. אבער, אבל עושה, ער מעג יא מאכן כלי מידות פאר די following sizes, let's do it slowly, מ'וועט נישט זיין צו צומישט. סאה, that's simple. א סאה. תרקב, די ווארט תרקב איז צוזאמגעשטעלט פון תרי און קב, so a total of three. so פריער געווען די שיעור א סאה, תרקב איז א half א סאה, so דריי קב איז א האלבע סאה. וחצי תרקב איז וויפיל? וויפיל איז א האלבע תרקב? אויב פריער געווען א תרקב דריי סאה, איז א האלבע תרקב one and half. Right? די קב איז one, וחצי קב א האלבע קב, ורובע איז א פערטל פון די קב. so רובע הקב that's די, ווען דו זעסט סתם אזוי אין די גמרא רובע, רעדט מען וועגן א פערטל קב, it's parallel די same amount אזוי ווי א לוג. די famous שיעור פון א לוג, די חילוק איז א לוג איז ביי די נאסע זאכן, און א קב איז ביי טרוקענע זאכן. וסומא, סומא איז א האלבע לוג, אדער צוויי רביעית'ן, אדער צוויי כוסות פון קידוש, which equals א אכטל פון א קב. ס'איז equal צו א האלבע לוג. כ'ווייס it's overwhelming, מאכן חזרה וועט מען געדענקן. וחצי סומא, דאס איז א פערטל פון א לוג, basically די שיעור אוו our קידוש cup, מחלוקת וועמענס די main שיעורים וואס מ'גייט מיט איז ר' אברהם חיים נאה versus די חזון איש, anywhere from I think three point something ounces to five and a quarter ounces עפעס אזוי, that's די window ווי מ די main שיעורים וואס מ'קוקט ארום. דא אנדערש דאס זענען די main שיעורים וואס מ'נעמט אן די minimal שיעורים פאר רביעית. ואיכלא, וואס מיינט א איכלא? פלא, די גמרא האט צוגעטראפן א קשיא, זאגט די גמרא צדיק עמוד א' וכמה איכלא, וויפיל איז די שיעור פון א איכלא? אחד מחמשה, one fifth ברביע פון א פערטל פון א קב. ס'הייסט basically א פיפטל פון א לוג. It would equal in dry sizes א איי מיט א חומש. so לאמיר געדענקען די צוויי שיעורים are very very close אין amount. א פערטל לוג versus א פיפטל לוג. Simple. Now, ובמידת הלח היא עושה, דאס איז אלץ געווען ביי די טרוקענע זאכן. ובמידת הלח די שיעורים וואס מען מאכט יא כלים, היא עושה מאכט ער הין וואס איז 12 לוג, וחצי הין which is, מענצלעס help me out over here, א גאנצע הין איז 12 לוג, א האלבע הין איז זעקס, amazing, און שלישית ההין איז וויפיל? No, if the whole thing was 12, איז א דריטל, איז פיר לוג. Four times three איז 12, right? און רביעית ההין, א פערטל איז וויפיל? דריי לוג. Four times three איז 12. It's fine, it's a little long day. ולוג איז זעקס אייער, וחצי לוג איז דריי אייער, און רביעית פון א לוג איז א איי און א האלב, און שמינית הלוג איז דריי פערטל איי, ואחד משמונה בשמינית, one eighth of a eighth, which equals a sixty fourth, זייער א קליינע שיעור, וזהו that's what's known אלס קורטוב. דער famous קורטוב שיעור איז דער שיעור. וואס איז קורטוב? א sixty fourth. ווי דערמאנט מען עס? יעדן טאג ביי די קטורת. מען זאגט ואילו היו נותנין בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד בה לירחה. Correct? א קורטוב א קליינע amount, די חידוש איז אפילו א קליינע amount. נאר ולמה אין מערבין בה דבש? מפני שהתורה אמרה כי כל שאור וכל דבש לא תקטורו ממנו לשם. די תורה לאזט נישט, איך וויל נישט זאלסט עס האבן. So רבי יוחנן וואזנער, ער איז דער ראב"ד אין סקווער, די official assistant rabbi אין סקווער, ער איז דער רב פון אין מאנטריאל אין סקווער, א גאר א גרויסע עובד השם, איך מיין א גאנצע וואך איז ער נישט אין א בעט. א מענטש וואס פייניגט זיך, עס איז שוין עטליכע הויכע זיבעציג, איז א מענטש וואס פייניגט זיך אויף א משונה'דיגע אופן, א מתמיד עצום. על כל פנים, האט ער אריינגעשריבן א בריוו צו די קונטרס הליכות חיים פון רב ראזענפעלד, דאס האט מעורר געווען וועגן תפילה בזמנה, האט ער דערציילט אז דער אמרי אמת האט געזאגט פאר זיינע תלמידים מען זאל זיין זייער careful מיט תפילה בזמנה, ביז דעמאלס די פוילישע חסידים פלעגן דאווענען זייער שפעט ביחידות, מען איז געווען busy מוח'נען, מען האט גע'מוח'ט, מען האט געווען busy, מען האט געארבעט, מען האט אריינגעארבעט אין הכנות אויף א גרויסע אופן. So נאכדעם וואס מען האט אויסגערופן אז מען דארף קומען צום צייט צום דאווענען, זענען די אלטע חסידים צוגעקומען אז זיי פילן נישט קיין געשמאק אין דאווענען, זיי פילן נישט די מדריגות אין דאווענען. Before the change, מ'האט זיך צוגעגרייט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'איז צוגעקומען צום דאווענען האט מען געפילט א טעם, suddenly די נייע תקנות like you messed everything up, מ'פילט נישט קיין טעם. האט ער זיי צוריק געזאגט, האט דער רבי צוריק געזאגט, ער זאגט יעדן טאג די תירוץ אין קרבנות. און ער looked at him like he's off the wall, האט ער מסביר געווען, מ'זאגט אילו היו נותנין בקורטוב של דבש, right, וואס איז די מעלה פון קורטוב של דבש? ס'איז נישט סתם באטעמט, ס'איז נישט סתם זיס, ס'איז אזוי באליבט, די תנא אליינס פרעגט אויף דעם, אויב אזוי פארוואס לייגסטו עס נישט אריין, אם כן למה אין מעורבין בה דבש? זאגט דער תנא, איך וועל דיר זאגן א תירוץ, ווייל אזוי האט די תורה געזאגט, כי התורה, ווייל עס שטייט אין פסוק כי כל שאור וכל דבש לא תותירום ממנו להיות לה', עס קען זיין זיס ביז איבערמארגן, מיר קענען עס אבער נישט אריינברענגען, so אויב דאווענען שפעטער נישט רצון השם, I don't care how much מדריגות you wanna do, ס'איז דא א הלכה, that's the rule, follow the rule, דו דאווענסט נישט קענסט שאקלען לולב אויף חנוכה אויכעט, ס'האט אבער נישט קיין שייכות צו די מצוה. ס'איז מרוב נעימות. און מיט דעם טוט עס נאר ווייל די תורה האט נישט געהייסן. נאר ווייל די תורה האט געהייסן. Okay. דאס איז די חידוש פון רבי יאסל. Okay, וועט אריינשרייבן דברי יוסף. די אמרי אמת. תלמידים פון אמרי אמת. ער פלעגט דאווענען זייער שפעט און זייער מאכן גרויסע הכנות. האט ער גע change ט די rules. פארדעם איך מיין עד היום אין גער דאווענט מען פרי. יא. קען מען פארדעם געבן זיי א break אינצווישן to make up פאר די וואס דארף האבן מוחין און הכנות קען דעמאלטס קענען ביז. Okay. Okay, וכמה יכלה איז איך מיך מישן ברביע. און ומידת הלך יוסה הין, וחצי און שלישית הין, רביעית הין, ולג וחצי לג, רביעית שמינית ואחד משמונה משמינית, וזה די שיעור וואס הייסט א קארט. דאס איז משמע פון די ברייתא, מען טאר נישט מאכן קיין שיעורים different פון what's listed on this list. פרעגט די גמרא פארוואס רעכנט מען נישט אויס 2 קב, וליעביד נמי קביים, ס'זאל זיין א שיעור פון 2 קב וואס איז א דריטל פון די סאה, מען האט צוגעגלייכט ביי די לח, ביי די נאסע זאכן איז דא א דריטל פון א הין, and if everything is by fluid equal to solid, דעמאלטס וואלט אויך געדארפט זיין א שיעור פון 2 קב, פארוואס רעכנט מען אויס תרקב which is 3, און חצי תרקב which is 1 and a half, what happened to number 2? זאגט די גמרא אתא לאחלופי בתרקב, כ'האב מורא מ'גייט עס אויסמישן מיט די 3 קב number, וואס איז גרעסער פון די שיעור פון 2 מיט א דריטל. אין other words, אויב איינער גייט קויפן א תרקב, דאס הייסט 3 פון חיטה, האב איך מורא די seller גייט אים אויסנארן און געבן נאר 2, ווייל ער גייט זיך פארלאזן, מסתמא גייט די buyer נישט באמערקן די קליינע חילוק צווישן 2 ביז 3, צווישן 2 pounds און 3 pounds. ממילא, פאר דעם האט מען נישט געוואלט האבן די שיעור. פרעגט די גמרא, זאגט די גמרא, אתא לאחלופי בתרקב, כ'האב מורא מ'וועט עס אויסמישן. אין other words, די שיעור וואס איז א חילוק פון א דריטל, קען מען זייער גרינג אויסנארן, you can get confused. זאגט די גמרא, okay, so וואס זע איך פון דעם? אלמא, תעי אינשי תילתא, that when the difference is a third, צווישן 2 ביז 3, א third, קען מען זיך אויסמישן. אויב אזוי, אי הכי פרעגט די גמרא, וואס? געוואלדיג, תוס' פרעגט די קשיא. תוס' פרעגט אז פון 100 to 150 איז נישט א דריטל, ס'איז 50%, ס'איז א 50% increase. נאך, תוס' תוס' רעדט וועגן, congrats, יאסי איז going good, ער איז מחדש היינט, ער טרעפט צו, I wonder what's next, כ'מיין next ער גייט מיך אפפרעגן, יאסי דו קענסט דא זיצן, ביסט מכובד, ביסט א כהן, א תלמיד חכם, I give it away to you. פרעגט מיר אי הכי אויב אזוי, אויב מ'האט מורא פון א דריטל, קב נמי לא ליעביד, זאל די קב, זאל מען אויך נישט האבן די שיעור פון א קב, because if you have a problem going up from 1 and a half to 2, דאתי לאחלופי בחצי תרקב, if 1 one and a half is a problem when you connect it to 2, ווייל ס'איז נאר א חילוק פון א דריטל, צווישן 1 and 1 and a half איז אויך נאר א דריטל or 50% like you called it. אויב אזוי וואלט עס אויך געדארפט זיין א פראבלעם. אלא זאגט די גמרא, באמת מישט מען נישט אויס א זאך וואס איז א דריטל. א דריטל איז א significant difference, מען מישט זיך נישט אזוי גרינג אויס, מען קען נישט אויסנארן ווען מען deal ט מיט א דריטל. נאר וואס איז די פראבלעם מיט 2 קב? וכביים, היינו טעמא, די reason פארוואס מען לא יעביד, פארוואס מען לאזט נישט מאכן די שיעור, דאתי לאחלופי, כ'האב מורא דו גייסט אויסמישן די 2 בחצי תרקב מיט די שיעור פון 1 and a half. ווען ס'איז איין און א האלב, ווען it's only 1 and a half, ס'איז קלענער מיט א פערטל, right? It's down with 25%, so דאס איז א גרעסערע, closer, מען קען זיך אויסמישן. In other words, א דריטל, 33% is something that you don't mix up. אבער א שיעור פון קביים צו א האלבע תרקב, which is 1.5, קען מען יא אויסמישן, ווייל דארט איז שוין די difference נישט 33%, נאר 25%, 25% קען מען יא אויסמישן. פרעגט די גמרא קביים, היינו, אלא נאר זיין קביים היינו טעם לא לא יבוא דאס לאחלופי בחצי תרקב, כ'האב מורא מ'וועט אויסמישן מיט די האלבע תרקב, which is the 1.5. פרעגט די גמרא, מ'קען דאך אלץ אויסמישן ביי די פראבלעם, אלמא זעה איך ווייל טעה איניש ריבעא, אז א quarter איז א פראבלעם, זאגסט א third איז not a problem, א quarter איז יא א פראבלעם. אי הכי אויב אזוי, חצי תומן ואיכלא לא ליעביד, ס'האבן געהאט צוויי שיעורים, די האלבע תומן, that's a half of a eighth of a קב, and די איכלא which is equal to a twentieth of a קב. די חילוק צווישן די צוויי איז ווייניג ווי א פערטל. די האלבע צומן איז א רביעית הלוג, די איכלא איז חמישית הלוג. קומט אויס די חילוק איז a total of 20%. So if you're mistaking by 25%, then 20% is for sure a problem. נאך נאך מער, אויב דאס מוז מורא פון אזא סארט פראבלעם, פון אזא סארט אויסמישעניש פון 25%, אלמא טעה אין שריבה. ויוכח חצי תומן ואיכלא לא לעבד, ווייל מ'קען צוקומען צו, ס'קען עס זיכער אויסמישן. אמר רב פפא מידות קטנות בקיאי בהו אינשי, די קליינע amounts קענען מענטשן, איז they're familiar with the numbers און ממילא מישט מען זיך נישט אויס. א מענטש קען זייער גוט די קליינע amounts, it's things that they use every day. למשל, די פרויען קענען זייער גוט די חילוק צווישן א teaspoon און א tablespoon. איינער וואס העלפט נישט צו אינדערהיים וועט זיכער נישט וויסן, וועט פון די וואס העלפן צו אינדערהיים ווייסן די חילוק, די פרויען ווייסן זיכער די חילוק צווישן א teaspoon און א tablespoon. יא פיין, אך מען ווייסט, מען זעט די חילוק אין די לעפל. היות מען נוצט עס אויף א regular א regular mode, מען טוט עס כסדר בשעת'ן קאכן, בשעת'ן מאכט א recipe, whatever it should be, מען איז צוגעוואוינט צו דעם, ממילא האט מען נישט מורא מען גייט עס נישט, מען גייט עס אויסמישן, פארדעם האט מען נישט מורא געהאט צו מאכן אזעלכע close שיעורים אז מען זאל זיך קענען בא'גנב'ן. פרעגט די גמרא, דו זאגסט אז מענטשן זענען זיך טועה ווען די שיעור איז א פערטל, פרעגט די גמרא, שלישית ההין ורביעית ההין לא ליעביד, זאל זיין אסור צו מאכן, ס'זאל נישט זיין קיין כלי פאר א third of ההין און א פערטל פון ההין, ווען דריי און א דריטל פון ההין וואס נעמט אריין פיר לוג, און א פערטל פון ההין וואס נעמט אריין דריי לוג, ווייל די חילוק איז נאר 25%, און אויב דו זאגסט אז ביי 25% קען מען אויסנארן, that shouldn't be on the list. זאגט די גמרא אז דא איז דא א separate reason, כיוון דהוה במקדש לא גזרו בהו רבנן, ביי די נסכים וואס מ'האט געגאסן ביי די קרבנות, it was used אין די בית המקדש, ממילא האבן חזל נישט געוואלט גוזר זיין צו אסר'ן private מענטשן פון נוצן אזעלכע סארט כלים. די עולות, די שלמים, וואס מען ברענגט אין די בית המקדש האט מען געדארפט ברענגען וויין צו גיסן אויף די מזבח. וויפיל וויין האט מען געדארפט ברענגען? ליינט מען ראש חודש, ס'ווענדט זיך וואסערע בהמה מען ברענגט. מען זאגט פאר א שור איז די שיעור א חצי ההין, פאר א איל איז שלישית ההין, פאר כבש איז רביעית ההין, מען ליינט די קריאה ראש חודש, נתקיים, חצי ההין יהיה לפר, ושלישית ההין לאיל, ורביעית ההין לכבש. וועגן וואס רעדט מען וועגן יין? מען רעדט וועגן נישט לכבש יין, ס'נישטא קיין בהמה פון וויין, right? לכבש כמה יין זאל מען ברענגען פאר די פאר די פלייש. We're not going there. People get upset. Now, ביי מקדש פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיך מיט זאגט אז ביי די בית המקדש, מען אסר'ט נישט ביי די מענטשן ווייל מען האט עס געטון אין בית המקדש. פרעגט די גמרא, די מקדש נמי ליגזור. זאל מען אסר'ן די בית המקדש ווייל מען קען זיך אויסמישן און מען גייט זיך אפלערנען. יעצט האבן מיר געשמועסט, יעצט האבן מיר געשמועסט, we're not gonna go there not to upset certain people. So, כדי צו צו מעסטן די די וויין, האבן א אנדערע עצה how to do it. מען קען נעמען די amount פון א לוג. ווען דו דארפסט א רביעית ההין, וועט מען עס אנגיסן דריי מאל, דריי לוג. פאר א דריטל הין, וועט מען עס אנגיסן פיר מאל. So you could use one לוג and solve the problem and not get into trouble. זאגט די גמרא, אה, די famous תירוץ פאר דעם איז יאסי אזוי שארף היינט, כהנים, די reason ווען יעדער פארשטייט שוין וואס יאסי האט אזוי צוגעטראפן, צו זיינע שפיז היינט, דאס איז reason ממילא האט מען נישט מורא, מען גייט עס אויסמישן. Okay, the tough stuff is done for someone. Yes. Don't test me about yesterday, און זיכער נישט פון אפאר חדשים צוריק. Okay, I believe you, no problem. נאך מער, test מיך נישט וועגן וואס מ'האט געלערנט פינף מינוט צוריק. אמר שמואל, האט שמואל געזאגט, אין מוסיפין על המידות יותר משתית. מ'קען נישט צולייגן אן די measurements מער ווי א זעקסטל. מ'זעט אז ווען די, מ'זעט כסדר אין די גמרא, שיעורים האבן זיך געטוישט as די תקופות went along, די ימי הגלות, האבן זיך די שיעורים געטוישט. ס'דא שיעורים מדבריות, ירושלמיות, ציפוריות, די קב האט פארשידענע קב, פארשידענע limits, ממילא אויב לדוגמא מען גייט אפמעסטן א לוג און ס'איז דא פינף ounces אין א לוג, און for whatever סיבה גייט מען decide ן מען וויל יעצט א לוג should be called six ounces, איז די גרעסטע שיעור וואס דו קענסט מאכן איז go up to six, דאס איז א זעקסטל, that's how much you could increase the measurements of the practical sale וואס דו רופסט אן א לוג. ס'איז deflation, באקומסט מער פאר די פרייז, right? So פארקערט, נישט inflation. ולא על המטבע יתר משתית, ווען מען increase ט די amount פון א מטבע זאל עס אויך נישט זיין מער פון א שתית, דאס הייסט ווען מען זאגט היינט אז א פינעווער זאל זיין ווערט זעקס דאלער, it's hard to understand, right? How it doesn't work. סתם א שטות, געוואלדיג. אבער אין קאנאדע איז דא א coin וואס הייסט א loonie. א toonie איז צוויי, so א loonie, קענסטו זאגן, let's say we say a loonie from now on is one point is dollar fifty. So it's almost a toonie איז two. So a loonie it's a different word קען קען נישט שטימען. נישט מער ווי א זעקסטל. והמשתכר דער וואס פארדינט profit אל ישתכר יותר משתית, ס'הייסט א retailer זאל נישט צולייגן markup אן עס כלים מער ווי א זעקסטל, נאר היינטיגע צייטן מסתמא גייט מען justify ען וואס מען טוט ווייל מען גייט זאגן אז די overhead, די staff, די אינשורענס, אלע אנדערע זאכן איז part פון די שתית, so ממילא that's okay. Ask your local rabbi ווען ס'איז נוגע, על כל פנים מ'זאל נישט hike ן די פרייזן מער ווי א שתית. און די גמרא איז מסביר everything that was just mentioned. אין מוסיפין על המידות יותר משתית, מאי טעמא? זאגט די גמרא וואס איז די reason, what's the problem פארוואס קען מען נישט צולייגן מער ווי א שתית? אילימא וועסטו וועלן זאגן משום אפקויי תרעא אז וועגן די פרייז גייט ארויפגיין ווען סוחרים גייען זען אז מענטשן פון אנדערע שטעט גייען קומען זיי גייען זען אז די size איז got much bigger גייען זיי hike ן די פרייז און איינמאל די פרייז גייט ארויפגיין גייט מען עס ארויפגיין even more than what you hike ביז אהער דאס הייסט איינמאל מען גייט ארויף אביסל די פרייז גייט געשען א יעלה ויבוא, ס'גייט ארויפגיין, מען גייט קומען, מען צייבן אפילו מער, יעדע איינער גייט צייבן וויפיל ער וויל, קוק ווי עס געשענט ביי די ביי די gloves אין COVID, right? איינמאל עס טוט זיך א געהייבעכטס, it just goes out of out of out of whack, out of control, כ'ווייס איינער אין א bakery business האט מיר לעצטנס געזאגט אז די אייער ביז יעצט יעצט אראפגעפאלן, ממש יעצט איז אראפגעפאלן אבער אביסל פאר, כ'מיין ס'איז אביסל אראפגעגאנגען, אבער אפאר וואכן צוריק איז עס געווען א משונה'דיגע פרייז, אין February פאריאר, 8 דאלער, so א יאר צוריק, א יאר צוריק February was let's say whatever it was, ס'איז א 100% מער ווי די high פון February. יענער האט מיר געזאגט אז די חילוק אין profit per חודש איז איבער 100,000 דאלער. איך קען אבער נישט charge ן פאר א Danish 20 דאלער, there's nothing I can do, but when it goes out of hand it goes totally whack. So ערשט וועלן זאגן דאס גייט זיין די פראבלעם, די פרעמדע מענטשן וואס גייען אריינקומען גייען hike ן די פראבלעם צופיל, אויב אזוי שתית נמי לא, זאל מען אויך נישט גרעסער מאכן וועגן די חשש, איינמאל דו גייסט ארויפגיין you gonna bring up inflation even more. אלא זאגט די גמרא די reason פארוואס מען מאכט א שיעור א זעקסטל, משום אונאה, מאך עס נישט מער ווי א זעקסטל דלא ליהוי ביטול מקח. טאמער ס'גייט דא קומען א מוכר וואס וואוינט נישט דא, ער גייט נישט וויסן די שיעורים זענען גרעסער געווארן פון וואס ס'איז געווען פריער, און ער גייט ברענגען סחורה מיט די נייע size based אויף די אלטע פרייז. Now if די difference אין די amounts פון די כלי גייט זיין מער ווי א שתית, קומט אויס מ'האט אים אויסגענארט מער ווי א שתית, and די sale איז בטל. איז that די reason why you're saying א שתית? ס'קען אבער נישט זיין, ווייל והאמר רבא כל שבמידה, יעדע זאך וואס איז דא א certain size, ושבמשקל or a certain weight, ושבמנין, a certain number of units, א 100 pieces for a dollar, אפילו וואס? א dozen, איז אפילו פחות מכדי אונאה, אפילו אויב ס'איז ווייניגער ווי א שתית, חוזר קען יעדער איינער ארויס pack ן. אין other words, די ווארט שתית וואס אונז ווייסן מיר, די שיעור פון אונאה, איז ביי זאכן פון געלט. האסט מיר פארקויפט א product פאר א certain amount אנדערש, but אויב ס'גייט אלס א certain cost, איך האב גע order ט 100 שטיקלעך, האסט מיר געגעבן 99, האסט אים נישט געגעבן וואס אונז האבן זיך אנגעשמועסט ממילא anybody could back out of the deal. So אויב אזוי, חוזר anybody קען ארויס back ן. אלא זאגט די גמרא on the third try, די reason פארוואס מען טאר נישט גרעסער מאכן די size איז מער ווי א זעקסטל, דלא ליהוי פסידא לתגרא, דער סוחר, דער וואס פארקויפט זיין סחורה בדרך כלל adds a sixth on his קרן, א זעקסטל פאר די markup. אזוי האט מען געשמועסט דאס איז די most וואס מען לאזט צולייגן פאר markup. Now מען וויל נישט ער זאל פארלירן זיין profit אויב ער גייט מאכן א mistake און פארקויפן די נייע amount מיט די אלטע פרייז, he's gonna get into trouble. So למשל, אויב ביז יעצט די לוג איז געווען 5 ounces און די פרייז איז געווען 5 דאלער, די מוכר פארקויפט עס מיט א זעקסטל, וויפיל גייט די פרייז זיין? Just to make numbers easier, let's call it 6 dollars. Now, יעצט אז ער גייט נישט וויסן אז מען האט צוגעלייגט נאך א לוג, און ער פארקויפט עס יעצט פאר 6 ounces פאר די פרייז, און ער פארקויפט עס ווייטער פאר 6 דאלער, even though ער מאכט א mistake, he's not losing anything, he's not gaining, ער האט נישט קיין profit, אבער at least ער פארלירט נישט. ער פארלירט, ער פארדינט אבער נישט. אבער אויב גייט מען אים מתיר זיין ער זאל מאכן די פרייז העכער פון א שתית, למשל, מען גייט מאכן 7 ounces גייט מען יעצט פארקויפן פאר 6 דאלער, קומט אויס ער גייט פארלירן אויך. פאר דעם האט מען געזאגט don't hike up the size of the כלי, your measuring cup מער ווי א שתית. פרעגט די גמרא, okay, דו זאגסט מיך you worried about losing money, סיי דהוא דלא הוה ליה, דו ווילסט ער זאל נישט פארלירן קיין געלט, רווחא לא בעי, ער דארף נישט פארדינען קיין געלט, ער דארף נישט פארדינען קיין profit, זבין וזבין, ער קויפט און פארקויפט תגרי איקרי, ער מאלט וואסער, he's not making any profit, אזוי ווי א חכם א סוחר האט אמאל געזאגט, ער האט פארקויפט ברוינפן, איין טאג טרעפט מען ער האט א ריזיגע barrel ברוינפן און ער גיסט עס אריין אין בית כסא, פרעגט מען האלא רבי וואס איז געשען מה קרה לך? זאגט ער, I'm sick and tired of being the middle man, איך לייג עס גלייך אריין אין בית כסא, וואס דארף איך גיין פארקויפן צו יענעם יענעם זאל איך גיי גלייך צו די record איך גיי גלייך צום שורש. So ווען איינער מאלט סתם וואסער, ער טוט גארנישט, ער קויפט, פארקויפט without a profit, he's losing money, ער איז געפארן צום market, ער ברענגט truckers, ער ברענגט גוים זאלן עס שלעפן, ער פארלירט געלט, ס'איז די גרעסטע הפסד וואס קען נאר זיין, אויב נאך די גאנצע טירחה האט ער גארנישט קיין ריווח, דעמאלטס וואלט מען נישט געמעגט העכער מאכן די פרייז אפילו מיט א זעקסטל, נאר ווייניגער פון דעם, כדי דער סוחר זאל נישט קומען צו קיין משהו א loss. אלא אמר רב חסדא האט רב חסדא געזאגט שמואל קרא אשכח ודרש, ער האט געטראפן א פסוק וואס מען ברענגט ארויס אז מען מעג עס מוסיף זיין א זעקסטל, מען קען צולייגן צו די sizes פון די כלים א זעקסטל. Even though ס'גייט צוריקהאלטן profit פון די סוחר וואס איז נישט פון די פלאץ, but מער פון דעם האט ער נישט געטראפן קיין מקור מ'זאל עס מעגן טון, ממילא האט ער געזאגט, אזוי ווי איך זע פון די פסוק, די שיעור איז א זעקסטל כדי די תגרים פון די אנדערע פלעצער זאל נישט קומען צו קיין הפסד פון די קרן. וועלכע פסוק? והשקל עשרים גרה. Now, די ליצנים און שונאים פון גער האבן גענוצט די פסוק צו טשעפענען גער. מ'זאגט אז אין ארץ ישראל מ'גייט אריין אין גערער בית מדרש, צוזאמען פון 20 גערער עסטו באקומען איין שקל. והשקל עשרים גרה. פון 20 גערער קענסטו האבן איין שקל. איז לאמיר מאכן א חשבון. ס'דא פארשידענע פלעצער וואס מ'האט גענוצט אין די פאר די גרה, how much coins that went into that. האט ער געזאגט עשרים שקלים. ס'דא פלעצער ווי מ'האט גענוצט 20 שקל. ס'דא פלעצער ווי חמשה ועשרים שקלים. לאמיר ציילן פאר א second. 20 plus 25 איז 45. עשרה וחמשה שקל, א דריטע פלאץ האט געהאט 15 שקל, so ממילא די total איז 60, 25, 20 and 15, a total of 60, המנה יהיה לכם, דאס גייט זיין די דריי סכומים צוזאמען, דאס גייט זיין די שיעור פון א מנה. דארף פאר מיר נישט נאר איבער, ס'דא די תוספות דא אויף די זייט, די ברענגט ער צו פיר שורות פון אונטן, פאר רבינו משולם, לעצטע אות פון די שורה, רבינו משולם אמר, אז עס האט אנגעכאפט נקט קרא חשבון זה, מען האט אנגעכאפט דער פסוק דער שיעור כנגד ברכת כהנים, פארוואס? ביברכך יש ט"ו, ס'דא 15 אותיות אין יברכך, ביאר איז דא כ', 20 אותיות, a total of 35, בישא איז דא כ"ה 25, און ער שרייבט ושמעו במדרש, קען זיין ס'איז ערגעץ אין א מדרש, דער רבי בורנשטיין האט גלייך צוגעברענגט פון ר' אפרים מרגליות, גלייך געטראפן די מדרש, עפעס א פארווארפענע מדרש אין שוחר טוב, דער מענטש האט געהאט א phenomenal mind, ער האט גלייך, זיין תוס' האט נישט געקענט טרעפן, ער האט עס געטראפן like אין א split second, ער האט עס געטראפן right away, זאגט ער די reason איז, ויש ליתן טעם שלפי שמתברכין ישראל בנתינת שקלים, ווען מענטשן געבן צדקה באקומט מען א ברכה, באקומט די ברכת כהנים די דריי ברכות, ממילא עשה יחזקאל חשבון זה בשקלים, מען זאל צוקומען צו דעם, מען זאל האבן די ברכה, די ברכות וואס שטייען אין די תורה. צדיק און ווייס. Now, די גמרא גייט ברענגען א קשיא אויף די פסוק, וויאזוי איז שמואל צוגעקומען צו this number? So לאמיר, to simplify it, לאמיר עס אויסשמועסן פריער. לאמיר picture ן די שקל איז א דאלער. וויפיל quarters איז דא אין א דאלער? Four. א מנה איז 100. So 100 quarters. How much is 100 quarters? 25. 25 דאלער, right? 4 times 25 איז 100. So וויאזוי איז שייך צו זאגן אז א מנה איז 60 דאלער? וויפיל quarters איז דא אין 60 דאלער? 4 times 60? 240. So וויאזוי שטימט עס מיט די חשבון? אויב א דאלער איז 4 quarters, א מנה איז 100 quarters, a total of 25 דאלער. אויב דו גייסט זאגן אז א מנה, אזוי ווי שמואל האט יעצט געזאגט, איז 60, that means 240 quarters, וויאזוי שטימט די חשבון? פרעגט די גמרא, מנה, בתר וארבעין הוי? ס'דא אין די מנה 60 שקלים, in other words, 60 סלעים וואס איז 240 quarters, 240 דינרים, ס'איז א דבר ידוע אז אין א מנה איז דא 100 דינרים, which is a total of 25 dollars, 25 שקלים. אלא זאגט די גמרא, איך גיי to make די חשבונות זאל נישט שטימען, גיי איך ארויסנעמען דריי הלכות, we're gonna combine the three הלכות, גייט אויסקומען אז אלעס שטימט. אלא זאגט די גמרא, שמע מינה תלת, גיי ארויסנעמען פון דא דריי הלכות. Number 1, שמע מינה מנה של קודש. די number ווען ער רעדט פון א מטבע, ווען מען רעדט וועגן די בית המקדש, it was always double, double וויפיל ס'איז געווען ביי די הדיוט. כפול היו, whatever ס'איז געווען אין די ביי חול, איז עס ביי הקדש double. So אויב ביי חול איז עס 25, האלט מען שוין ביי א total of 50. געוואלדיג. ושמע מינה מוסיפין על המידות, אז בימי יחזקאל האט מען צוגעלייגט אויף די מנה, from 25 איז געווארן 30. So יעצט איז געווארן אנשטאט 50 שקלים, איז געווארן 60 שקל. ואין מוסיפין יותר משתית, מען קען נישט צולייגן מער ווי א שתית. ושמע מינה, מען זעט נאך א זאך, אז שתיתא מלבר, דער זעקסטל וואס דו לייגסט צו, ווען מען מאכט גרעסער די amount, it's from outside. דו לייגסט צו א פיפטל, אלעס צוזאמען וועט עס זיין א זעקסטל, נישט א זעקסטל פון פריער. In other words, פריער די שיעור געווען 25. מען לייגט צו פון אינדרויסן א זעקסטל, in other words, we're gonna slice it into 5 slices. How much is every slice from 25 divided by 5? 5. לייגסט ארויף דער פיפטל on top, איז עס יעצט א זעקסטל, a total of 30. קומט אויס די הוספה, נאכדעם וואס האסט צוגעלייגט א זעקסטל, איז עס פון די סך הכל א זעקסטל. נישט אז מען נעמט 25, you split it into 4, קומט אויס everybody gets 4 and a quarter. סך, און ס'האט מיר יעצט אויסגעמאכט 29.175. 4 and a sixth. 25, 25, my dear friend. דאס איז אביסל ווייט. I'm not gonna argue with that, but 25 divided by 4 is 4 and a quarter. Right? 25 by 4 divided by 4. Oh, divided by 6. 25 divided by 6. All right. דער ער גייט דארף יא גוט. Okay, זיץ אביסל ווייטער. טו מיר א טובה, איך וויל דיך נישט הערן. Okay, I'm not, דו קענסט בעסער זען, דו קענסט בעסער הערן, דו קענסט שנעלער walk ן, דו ביסט סאך בעסער. Anyway. Okay, so לאמיר יעצט מאכן די חשבון. אנהייב איז די מנה געווען 25 שקל. מען האט צוגעלייגט א זעקסטל, ס'איז געווארן 30. די מנה פון הקדש איז double. האלט מען א total of 60. היות ס'דא פיר דינרים ביי יעדע שקל, קומט אויס די מנה פון הקדש איז 240. שטימט די חשבון beautiful. איינמאל מען גייט מיט די חשבונות, שטימט אלעס זייער גוט. דערציילט יעצט דא, now we're really going easy, רב פפא בר שמואל תיקן כלי בת תלתא כפיזי. רב פפא דער זון פון שמואל האט מתקן געווען א נייע כלי, איז אויפגעקומען מיט א נייע creature, א נייע measuring cup, ס'האט געהאט ניין לוגין. אמרי ליה, האבן די חכמים געזאגט והאמר שמואל, די די איך ווייס נישט אויב עס איז די זעלבע שמואל, אבער שמואל אליינס האט געזאגט אין מוסיפין על המידות יותר משתית, און דיינס איז מער מיט, פריער איז געווען זעקס לוגין, ס'איז מער מיט א דריטל, how could you do this? אמר להו האט ער געזאגט, אנא כלי חדתא תקינית, נישט פשט איך האב געטשעינדזשט די אלטע amount, איך האב געמאכט א נייע בערי, אזוי ווי א טאטע זאגט פארן קינד, העי פארוואס האסטו אים געשלאגן, זאגט ער האט אנגעהויבן, זאגט ער okay so ס'איז נקמה, זאגט ניין איך האב אנגעהויבן מיט א נייע חשבון, it's something completely new, ס'איז נישט א המשך פון די פריערדיגע זאך, ס'הייסט ביז יעצט איז דער חצי תרקב געווען זעקס לוגין, יעצט איז וויל ער עס טשעינדזשן ס'זאל זיין including ניין לוגין, אויב אזוי קען מען מאכן א טעות, אבער אויב וואלט ער מחדש געווען א נייע שיעור און א נייע כלי מיט א נייע נאמען מיט א נייע website, אויב אזוי קען מען זיך נישט טועה זיין. צוויי רעביס ווען ביידע רופן זיך די זעלבע נאמען קען איינער זאגן נעמסט מיך צו פון מיין ביזנעס נעמסט מיר צו פון מיין fundraising. טאמער מאכט א נייע נאמען וואס האט עס מיט דיר צו טון וואס שטערט עס דיר? How wrong can you זאג עס איז א נייע כלי וואס ווילסטו פון מיר? זאגט די גמרא שדריה רב פפא בר שמואל האט געשיקט די נייע כלי לפומבדיתא ולא קבלוה זיי האבן זיך נישט געוואלט פארלאזן אויף די היתר אז ס'איז א נייע זאך they didn't accept it. שדריה שדריה לפפוניא ער האט געשיקט צו א צווייטע שטאט וקבלוה זיי האבן עס יא accepted. וקרו ליה they named this new כלי ריז פפא, די barrel די amount פון פפא. ווייטער סימנים פון ברייתא, סימן אוצרי פירות, אין אוצרין ואין מוציאין ואין משתכרין, פעמיים בביעים מתרין ולא מוציאין. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא. מענטשן וואס זענען אוצרי פירות, in other words they stock up the warehouse, זאל זיין ווייניג אין די market, זיי זאלן האבן די goods און ממילא גייען זיי פארדינען זייער אסאך, און מלווי בריבית, די וואס דינגען מיט בארגן מיט ריבית, און מקטיני איפה, די וואס בא'גנב'ענען די חברה מיט די weight. so מ'זעט דא א מורא'דיגע, דער רשב"ם זאגט, קוקט וואס ווי הארב דאס איז, מ'לייגט צו די וואס לייגן אוועק די goods צו הייקן די פרייז, צוזאמען מיט מלווי בריבית. ווי הארב ס'איז, ווי scary ס'איז. so זיי, די דריטע זאך איז, זיי שרייבן ארויף אויף one pound ס'איז really נאר nine tenths of a pound, whatever ס'איז, מפקיעי שערים, זיי ברענגען ארויף די פרייז פון די סחורה אין די market, ועליהן הכתוב אומר, זאגט אויף זיי די פסוק, א פסוק אין עמוס, שמעו זאת השואפים די וואס שלינגען איין אביון די ארעמאן, ולהשפית עניי הארץ, זיי זענען גורם פאר די ארעמע לייט צו ווערן זייער שוואך, לאמר, זיי זאגן צו זיך, מתי יעבור החודש, איך קען נישט ווארטן ביז די season וועט אדורכגיין, ונשבירה שבת, דעמאלטס זאל איך פארקויפן די שפייז וואס איך האב אין די warehouse פאר זייער טייער, והשבת, די שמיטה זאל אדורכגיין, ונפתחה בר, דעמאלטס זאל איך אויפמאכן מיין אוצר, און די פרייז וועט ארויפגיין זייער טייער. להקטין איפה, מען מאכט קלענער די weight, ולהגדיל שקל, מען מאכט גרעסער די שקל, על כל פנים זיי פולן די חברה, דאס מיינט ס'איז א שיינע וועג פון זאגן די מלוה בריבית, ווייל דו געסט א דאלער און באקומסט צוריק א דאלער און א quarter, מאכסטו גרעסער די שקל, ולעוות מאזני מרמה, דו וועסט בא'גנב'ענען מיט די weight. וכתיב שטייט ווייטער אין פסוק דארט, נשבע השם, imagine די פסוק, די אייבערשטער שווערט בגאון יעקב, אם אשכח לנצח כל מעשיהם, איך וועל קיינמאל נישט פארגעסן וואס זיי האבן געטון, איך וועל זיי קיינמאל נישט מוחל זיין. און די גמרא איז מסביר די ברייתא. אוצרי פירות וואס די פסוק זאגט אזוי הארב כגון מאן, אמר רבי יוחנן, כגון שבתא אוצר פירות, ער פלעגט באהאלטן דארטן די פירות ווען ס'איז געווען זייער ביליג, he would stock up, און ממילא ווען די ס'איז אויסגעגאנגען די סחורה איז ער ארויסגעקומען און ער האט געמאכט אסאך געלט but די עולם האט נישט געהאט קיין געלט צו באצאלן. ס'איז די פראבלעם מיט real estate ווען מ'גייט צו א נייע געגנט ווייסט וואס געשעט די investors קומען אריין זיי הייקן די זיי קויפן אפ ביליגערהייט then they have the market און אזוי קען קיינער נישט afford. דערציילט די גמרא אבוה דשמואל כ'הער נישט. ס'איז געווען איינער געקומען צו אים באמת און געזאגט אז אז גאנץ ווארשע טוט אזוי, עפעס א פראבלעם, עפעס א מחאה, גאנץ ווארשע טוט אזוי, האט ער געזאגט, ס'איז דא פלאץ אין גאנען פאר גאנץ ווארשע, it's not a problem, ס'איז דא פלאץ פאר יעדע איינער. okay, אבוה דשמואל מזבין להו פירי, די טאטע פון שמואל האט האט געקויפט אסאך ער האט פארקויפט פירות, בתרעא חריפא כתרעא חריפא, so ער האט געקויפט פארקויפט זייער פרי, זייער early האט ער געקויפט די תבואה, און ער האט עס פארקויפט אפילו עס איז געווען ווייניגער, האט ער נאך געהאט פון די גוטס און ער האט עס פארקויפט זייער זייער ביליג. היינט טוט מען פונקט פארקערט, ס'איז אינטערעסאנטע זאך, די government קויפט אפ tons and tons of תבואה and dumps it, literally throws it out in the garbage to maintain a higher price, ווייל טאמער גייט עס אזוי flooded די market, אונז האבן געבענטשט מיט אזא גשמיות'דיגע גוטע לאנד אז ס'דא אזויפיל סחורה מער ווי מ'קען פארקויפן ס'זאל זיין ווערט פאר די farmer צו פארקויפן, ס'איז ממש פונקט פארקערט פון וואס די גמרא זאגט דא, אבער שמואל בריה. משהי לפירי, שמואל זיין זון האט געקויפט די פירות ווען ס'איז געווען ביליג און מזמן להו בתרא אפלא כתרא חרפא, אפילו ס'איז געווען שפעטער אין די season האט עס נאך אלץ פארקויפט פאר די ביליגע פרייז. שלחו מתם האבן די חכמים פון ארץ ישראל געשיקט דארטן טבא דאבא מדברא אז די וועג וואס די זון וואס די טאטע טוט איז בעסער ווי וואס די זון האט געטון. מאי טעמא? תרא דרווח רווח. וועגן די וואס די טאטע האט געטון היות די מחיר פון די market די פרייז פון די market איז געווען זייער ביליג אנהייב season ווייל ס'איז געווען אזויפיל פירות דארטן, אויב אזוי ער האט געקויפט דארטן ער האט פארקויפט right away האט ער פארקויפט ביליגערהייט די stores פאר דיר אינדערהיים האט ער געהאלטן די market א גאנצע יאר זייער ביליג. ווייל ס'איז געווען אזויפיל מ'האט פארקויפט ביליג האט די עולם געהאט so די פרייז was down. מה שאין כן די זון שמואל ער האט נישט ארויסגענומען די פירות ערשט ער האט געווארט ביז די פרייז איז ארויפגעגאנגען נאכדעם האט ער פארקויפט די ביליגערע פרייז ווייל once די פרייז איז up it usually doesn't go down. קוק אין any פלאץ ווי די inflation איז יעצט אריינגעקומען nothing nothing went down. מ'זעט דא אז די טאטע פון שמואל די טאטע פון שמואל מיט שמואל ביידע האבן זיך געזאגט וואס? יא, ווייל זיי גייען זאגן זיי אז ווען איך האב פארלוירן געלט האסטו נישט געהאט קיין רחמנות אויף מיר, right? יעצט ווילסטו? okay. so מ'זעט אבער די שמואל מיט זיין טאטע האבן ביידע זיך געזארגט פאר די עניים. די גמרא אין ברכות דף י"ח עמוד ב' דערציילט די גמרא, די טאטע פון שמואל איז נפטר געווארן, און ער האט איבערגעלאזט געלט, און ס'איז געקומען משפחות פון יתומים און אלמנות מסתמא מענטשן וואס האבן זיך געזארגט, whatever, זיי האבן געזאגט אז אונז האבן געהאט ליגן דא געלט ביי די טאטע, ביי דיין טאטע, און ער האט נישט געוואוסט ווי אזוי how to verify it. שטייט אין די גמרא אז שמואל האט געמאכט א שאלת חלום, און ער איז געקומען צו די מתיבתא דרקיעא און ער האט געבעטן מען זאל ארויסרופן זיין טאטע. האט ער אים געפרעגט, טאטע, וועלכע געלט איז פון די עניים פון די יתומים? האט ער געזאגט, קוק אונטער די מיל, under די מיל, און אז זען דארטן דריי levels פון געלט, אזוי ווי א sandwich, like a top, a bottom and a middle. האט ער געזאגט, וואס איז אויבן און אונטן איז מיינס, די מיטלסטע איז פון יתומים. האט ער געפרעגט, טאטע, וואס איז דיין חשבון? האט ער געזאגט, וואס איך האב געלייגט אונטן איז געווען אז אויב ס'וועט פארשימלט ווערן, זאל מיין געלט פארשימלט ווערן, נישט די יתומים'ס געלט. איך האב געלייגט געלט פון אויבן, אז אויב ס'וועט ווערן נאס פון די moisture, זאל מיין געלט פארשימלט ווערן, נישט פון די יתומים. זעהן מיר אבער ביידע were busy זיך זארגן פאר די יתומים. so לעצטע וואך אין די ביי די סקולענער שבעה, האט ר' בעריש בעל הנס, ר' בעריש רובין פון חיבת ירושלים דערציילט, ער קומט דארט, ער קומט בשליחות פון די כולל, האט ער געזאגט ער האט געהערט פון ר' יענקל פשעווארסקער א the following story, האט דארט איינער פון די תלמידים פון רבי אלימלך, ער איז געווען גאר א חשוב'ע אינגערמאן, א גרויסע מתמיד, א גרויסע עובד, א גרויסע גרויסן תורה, גרויסן עבודה, און האט אויך געווען זייער busy, א גרויסע עסקן צדקה וחסד. ער איז נפטר געווארן זייער יונג, און ער איז אמאל געקומען צו רבי צום רבי אלימלך אין חלום צו בהקיץ, I don't know exactly what, און האט אים געפרעגט, מה נעשה בדינך? וואס טוט זיך מיט דיין פסק? וואס טוט זיך אויבן? האט ער געזאגט, די צדקה וחסד וואס איך האב געטון, פירן מיך דורך אלע שערים. רבי יענקל איז נתפעל געווארן, ער האט געזאגט א פלא, אזא יונגערמאן וואס איז געווען אין תורה און עבודה א וואזשנע, in other words, ער איז נישט געווען קיין מפיל קינד, ער איז געווען נישט געווען קיין קטלא קניא, ער איז געווען א גרויסן תורה און גרויסן עבודה, מיט דעם אלעם, דאס האט אים נישט געטראגן איבעראל, דער חסד, דער צדקה וואס ער האט געטון פאר א צווייטע איד, דאס האט אים דורכגעבראכן אלע אנדערע פלעצער, סתם מען זעט די גרויסקייט פון חסד, מען זעט דא שמואל מיט די טאטע, זיי האבן אזוי אריינגעארבעט מיט די יתומים, די גרויסקייט פון חסד. סארא די סארא זיי מענטשן וואס sponsor ן די סארא זיבן ביג אמר רב עושה אדם את קבו די קליינע חלק אמר רב עושה אדם את קבו זיין חלק וואס ער פלאנצט אין זיין גארדן קענסטו טון וואס דו ווילסט אוצר קענסטו עס אוועק לייגן it's not a problem the only problem איז again these investors וואס קויפן איין bulk and they hike the price for everybody דאס איז די פראבלעם די פאר די אליינס האסט א קליינע גארטן די לייגסט עס אוועק not a problem וואס? sorry? ווען דו מאכסט א monopoly that's the trouble, but דו אליינס האסט געפלאנצט דיין אייגענע זאכן קענסטו charge ן וואס דו ווילסט, מוזט נישט קויפן. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, אין עוצרין פירות, דברים שיש בהן חיי נפש, א זאך וואס מען דארף האבן פאר living expenses ממש, דאס טאר מען נישט store ן און אוועקלייגן פאר צו hike ן די פרייז. כגון, יינות, וויין, מען טראכט וויין, we think that it's a luxury item, די גמרא צייטן די וואסער was contaminated, ס'געווען פול מיט garbage, אויסגעמישט מיט run off water, so די וואסער האט מען געדארפט אויסקאכן, ס'געווען א major קאפ ווייטאג, די וויין was much more common צו טרינקען, so די common drink איז געווען די וויין, so זעט אז ס'איז חיי נפש, ממש חיי נפש, equal מיט oil, right? שמנים, שמנים, oil, איז לוסוס און סולת, אבל תבלין, די extras, די spices, כמון, און פלפל און פעפער, מותר מעג מען יא, so אז יארן צוריק וואלט מען געזאגט מען דארף זיך נישט זארגן וועגן די עניים וועגן קויפן sushi, היינטיגע צייטן קען זיין ס'איז ממש חיי נפש, I don't know אויב וויין איז דאמאלס געווען חיי נפש, לכאורה sushi און טשולענט איז היינט יא. נאר במה דברים אמורים, ווען איז דאס געזאגט ווארן דארף מען דארף אכטונג געבן, בלוקח מן השוק ווען דו קויפסט פון די market, אבל במכניס משלו דו טוסט דיין אייגענע goods מותר, we don't have a problem with that. זאגט די גמרא ווייטער, די ברייתא, מותר לאדם לאצור פירות בארץ ישראל שלש שנים ערב שביעית, א מענטש מעג אוועקלייגן פרוכט אין ארץ ישראל דריי יאר פאר די דריי following דריי יאר, ערב שמיטה איז שביעית און מוצאי שביעית, ווייל בשנת השמיטה טאר מען דאך נישט איינזייען, so דארפסט האבן פאר די זעקסטע יאר, דארפסט האבן פאר די זיבעטע יאר, ביז אריין אין די אכטע יאר, ווייל די פעלער איז ווייל די פסוק זאגט אז מען זאל זיך נישט זארגן. וכי תאמר בלבבך, דאס. איך זאג נישט מיין אויך, אבער מען זאל דאס נישט טון, די פסוק זאל, אבער זעט אויס מען האט זיך געזארגט, די פסוק פארשטייט אפשר אז מען האט, די גמרא פארשטייט מען האט יא געזארגט, ובשני בצורת ווען ס'איז א הונגער יאר, אפילו קב חרובין לא יעצור, אפילו א bucket פון boxes זאלסטו אויך נישט אוועקלייגן. ס'הייסט אפילו איך האב דיך מתיר געווען ביי די אייגענע זאך קענסטו טון וואס דו ווילסט, ווען ס'איז א הונגער יאר don't store anything, מפני שמכניס מארה בשערים, דורך דעם גייט ארויף די פרייז אין די market. אמר ליה רבי יוסי ברבי חנינא לפיגא שמיה, רבי יוסי בר חנינא האט געזאגט פאר זיין שמש פיגא, פוק אצור לי פירי, גיי קויף מיך פרוכט, לשלש שנים פאר דריי יאר, ערב שבועות און שבועות און מוצאי שבועות, דאס וואס מ'האט יעצט געלערנט that it's not a problem. ווייל רבי יוסי ברבי חנינא האט געוואוינט אין ארץ ישראל אין די אנהייב פון די אמוראים. ער האט געהאלטן אז קדושת ארץ ישראל גייט נישט אוועק אפילו ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן און די אידן זענען שוין ארויס פון לאנד, ממילא האט ער געזאגט איסור שמיטה גייט נאך אן אפילו דעמאלטס, האט ער אבער געזאגט פאר די דריי יאר it's not a problem מען מעג דאס טון. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אין מוציאין פירות מארץ ישראל, מען נעמט נישט ארויס קיין פרוכט פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, דברים שיש בהן חיי נפש, כגון יינות, שמנים וסלתות, ווייל ס'גייט ארויפברענגען א shortage אין ארץ ישראל, keep it אין ארץ ישראל. רבי יהודה בן בתירא מתיר ביין, מפני שהוא ממעט את התיפלין, מ'טרינקט צופיל וויין, די אלקאהאל פראבלעם איז שוין געווען א פראבלעם, דעמאלטס מ'קומט צו צו עבירות, אביסל ווייניגער וויין וועט נישט שאטן. נאר כשם שאין מוציאין מארץ ישראל מארץ לחוץ לארץ, אזוי ווי מ'נעמט נישט ארויס קיין פירות פון אינדרויסן פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, כך אין מוציאין מארץ ישראל לסוריה, דאס אפילו עס איז זייער close נעמט מען עס דאס אויך considered ארץ ישראל, even though דוד המלך האט עס איינגענומען, עס איז געווען א כיבוש יחיד, it's not considered for all purposes part פון ארץ ישראל. אבער ורבי מתיר מעג יא מהיפרחיה להיפרחיה, פון ממש ביי די border לעבן סיריע, even though ס'איז סיריע ס'איז ממש close that's not a problem. so אפאר יאר צוריק איז געווען א גרויסע שערוריה based אויף די גמרא מ'טאר נישט ארויסנעמען פירות ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, אז מ'זאל נישט ארויסברענגען קיין אתרוגים פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, די גמרא זאגט מ'טאר נישט, right? אויב based אויף די גמרא שטייט מ'טאר נישט ארויסנעמען קיין פרוכט. מ'קומט צו רב וואזנער האט ער געשריבן א תשובה, די whole reason פארוואס ס'איז אסור, מ'זאל נישט ארויפברענגען און hike ן די פרייז פאר בני ארץ ישראל, ס'וועט זיין א shortage אין ארץ ישראל, ממילא וועט זיין א פראבלעם. so דא טאמער דו גייסט אסר'ן מ'זאל נישט קענען ארויסנעמען די פירות פון ארץ ישראל וועט זיין א גרעסערע הונגער אין ארץ ישראל, יא וואס איז די reason פון די תקנה איז געווען כדי ס'זאל זיין plenty פאר די עניי ארץ ישראל, עס אסר'ן די אתרוגים וועט זיין א shortage, on that note have a wonderful evening and thank you for listening. אוי יא. שכוח.